tongkhe yaba khuluk laino. Sukanya Jamatia, bono bo koinai risai aswkna bagwi khuluk lainai. Aboni yagulo chini risai yaphar lainai, hwnkhe chwng bono jotono chwng yaba khuluk lainai. Hamjakmung rwi tei risa bai chwng bono borom rwlainai. Chwng nuklaikha. Zonal, Gabordi Zonal ni Vice Chairman, borom gwnang chini Omor Debbarmano belai belai khe hambai ma yapharo. Tai kwbangma chini district ni 20 bosor age twma khai tong, chwng proshno khai kha. Ang sanani muchungo. 20 bosor age o NC Debbarma bo kwrwi rajniti o. O Rampada Jamatia bo kwrwi 20 bosor age. Tini tabuk phai borok 2018 ni simi se. Tini omo hai ojukti kok sajakmarokno chwng jobab ma rwnai. Chini bubagra je tabok dophani bagwi choba khaimani no chwng loge rwnai nangnai. Paithak choba hwnwi chini bubagra samani tak semi final choba chwng village committee o ma khainai. Tak village committee election bwskango phai tongo. Chwng aro thung village ni ward o no o West Jadubasa ni bebak ward o no chwng kwplai wngnani bagwi choba ma khainai. Oro chwng kwplai wngma kha hwnkhe phainai Bidhan Sabha o bo chwng kwplai wngnai. Gonotontro ni o jugo hwnkhe chwng vote rwui kwplai wngwi thansa phunuknani nango. Chini kaisa kaisa yaksi, chwng vote rwlaimani, yaksi bai vote rwlaimani, chwng chini bhagyo swiwi mano. Abo chwng chini odhikar kiphilwi nana, odhikar kiphil nanani bagwi chwng o bubagrani dolo chini yaksi kongsa kongsa bai vote rwnani nangnai. Baksa baksa kha tabuk, bo somoi khe ang 500 taka mankhe nwng bo rwnai. Je 500 taka rok phainai, bono ang bo rwnai. Hwnkhe chwng omo hai khe rw hwnkhe 5 bosor rok mungsa khaide. Lama kwrwi phano hwnkhe kutuk sapio. Chini lama haya, twi nungjani kwrwi, nini school haya, aphuru hwnkhe kutuk sapio. Nwng ang se buchiwi rwnani nango, swba samung khai, swba samung khaiya. Chwng ADC haphango phaimani yagulo tei boni swkango nai. Sub zonal office, chwng sub zonal office rogo age thang hwnkhe thulaijak, carrom bo thulaijak, nini tamo sini ludo thulaijak khibo. Samung kwrwi tabok sub zonal o naiphedi rang kwrwi phani chini je planning khai tongmani samungno. Borok project ma swnamwi, elaka o ma thangwi, borok borok jaga twi maya wng tong, field visit ma khai, omo hai khe tabok chwng samung khai tongo. Chwng phaimani yagulo 12 ta sub zonal office chwng bifurcate khaina hai. Total khuloknani bagwi siddhanto naha. Tinta zonal office chwng khulok kha. Aro bisingo norokni tabok West, nini West no khabwi Sipaijala chwng swnam kha. Omo hai khe phainai salo chini je samung tang bwtangno charwnani bagwi je office khainani. Tei kaisa Bharat tei Bidhan Sabha election khe chwng bono sikanani jora sobai kha. Ha kayo, ona jodi Tiprasa thwi, o borok jodi tong khe, tini Tipra Motha kha, kuno party, bo tini Tipra Motha.